Абон налӕвӕрды уазӕг у курдиатджын ӕвзонг актер Зассеты Вадим. Уый ацаз фӕуд кӕны паддзахадон университеты актеры факультет. Вадим схъомыл аивадимӕ ӕмгом баст чи у, ахӕм бинонты хсӕн. Йӕ мад Хуыгаты Олеся бирӕ рӕстӕг фӕкуыста паддзахадон ансамбль «Симд-ы» солистӕй. У Хуссар Ирыстоны адӕмон артист, афтӕ ма Абхаз ӕмӕ Хъӕрӕсе-Черкесскы сгуыхт артист дӕр. Чысылӕй фӕстӕмӕ Вадим йӕхӕдӕг дӕр кафыд сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Ирон-ы». Налӕвӕрды фӕлгӕтты Вадим фембӕлд ӕхсӕзӕм скъолайы хистӕркъласонтимӕ ӕмӕ сын радзырдта дарддӕры фӕндты тыххӕй, афтӕ ма цӕмӕн равзӕрста актеры дӕсныйад, цы жанры ын у ӕввахсдӕр, цы рольтӕ йӕ фӕндид ахъазын ӕмӕ ма йын абон онг цы рольтӕ бантыст сыххӕст кӕнын. Дӕ бон хорз, Вадим. Дӕ бон хорз. Тынг ӕхсызгон нын у рӕстӕг кӕй ссардтай мӕнӕн кӕй фӕуазӕг дӕ. Абон фембӕлдзынӕ хистӕркъласонтимӕ ӕмӕ ды цӕттӕ дӕ семӕ ӕргомӕй дзурынмӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕттӕ дӕн фӕсивӕдимӕ ныхас кӕнын. Мӕ фыццаджы дӕр мӕ фӕнды зӕгъын. Стыр бузныг уын, кӕй мӕ фӕхуыдтат, мӕ ӕнхъӕл дӕн, ма мӕ бон суа, уый сараздзынӕн, мӕ ӕнхъӕл дӕн мӕ фӕсивӕдимӕ иу хъуыдыйы онг ӕрхӕццӕджыстӕм, ӕмӕ дзӕбӕх аныхас кӕнджыстӕм. Уӕдӕ табуафси мидӕмӕ нӕм рахиз. Бузныг. Дӕ бон хорз, Вадим. Мӕ ном у Тыджыты Алана. Радзур-ма нын цыбыртӕй дӕхи тыххӕй. Ахуыр кӕнын нӕхимӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты актерон дӕсныйады факультеты. Уымӕй дарддӕр ма мӕ бон у мӕхицӕй зӕгъун. Кафгӕ дӕр кодтон, сыдтӕн Хуыгаты Дианӕйы ансамбльмӕ, хореографион къорд Иронмӕ. Уым дӕр фӕкафыдтӕн 10 азӕй ма гыццыл фылдӕр. Мӕ уый фӕстӕ ахуыры рӕстӕг ӕрцыдис, мӕ споступад кодтон нӕхимӕ. Вадим, дӕ бон цӕмӕй райдайы? Мӕ бон райдайы, ӕвӕццӕгӕн, мӕ фӕсивӕд иуылдӕр бамбарджысты. Мӕ бон райдайы мӕхӕдӕг мӕхимӕ тох кӕнынӕй. Ома фыццаг цӕмӕй рабадой, райхъал дӕ, рабадой дӕ, дӕ сынтӕгӕй рабадой мӕ дӕ боныл цӕмӕй ассӕуай. Мӕхиуыл куы фӕтых вӕййын, мӕхи арӕх кӕнын байдайын уый фӕстӕ, мӕ рахизын байдайын ахуырмӕ. Кӕнӕ нӕхи мӕхи пъумӕ сӕмбайдайын, кӕнӕ та театрмӕ. Уым лекциятӕ нын вӕййын байдайы. Нӕ лекциятӕ фӕстӕ та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕстӕмӕ хӕдзармӕ ӕмбисӕхсӕв ӕрбацыдтӕ ӕмӕ та дарддӕр дӕ бон ацыдис ногӕй ахӕм порядокы. Мӕ ном Уалаты Кристинӕ. Вадим, радзур-ма нын студентон бонтӕй зӕрдыллӕууӕн цау. Мӕ студентон бонтӕ зӕрдыллӕууӕн цаутӕ бирӕ ис, фӕлӕ мӕ бон у мӕджы иу фӕирддӕр кӕнун. Ӕвӕццӕгӕн, хо, ӕви куй ракӕнджынӕн. 2002 ӕртыккӕгӕм азы нӕ курсимӕ уыдыстӕм Зӕджыхъӕуы студенческий весна ацыдыстӕм Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты номӕй. Мӕ уым студенческий, уыцы студенческий весна мидӕг уыдис Зӕджыхъӕуӕн сӕхи университеттӕ. Мӕ мах та нӕхирдыгӕй. Уыдис чысылдӕр номинацийӕ, театралон номинацийӕ, КВН, художественный слово, ӕмӕ афтӕ бирӕ. Бирӕ ӕндӕр номинацитӕ, фӕлӕ махчы уыцы номинациятӕй театры фӕндагыл цыдӕриддӕр уыдысты, уыдонӕй райстам фыццаг бынӕттӕ, ӕртӕ фыццаг бынӕттӕ, ӕртӕ номинацийӕ фыццаг бынӕттӕ райстам. Мӕ монынджы уыдис дыууӕ дыккаг бынаты. Кӕд нӕ рӕдийын, уӕд гӕнӕн ис мӕ рох дӕр фӕуой. Фыццӕгтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бахъуыды кодтон. Дыккӕгтӕ та, ха, зӕрдӕмӕлӕууӕн сауӕй сӕмӕ хонын. Уӕдӕ фыццаджы дӕр ма уыдис тынг хъӕлдзӕг. Ӕрбацыдыстӕм уырдӕм, Зӕджы хъӕуырдыгӕй нын бынат нын радтой, кӕм ӕхсӕвиуат кӕм кӕнӕм. Иннӕ Зӕджы хъӕуы еттимӕ базонгӕ стӕм, факультеттимӕ. Кӕрӕдзи хсӕн нын хорз ныхӕстӕ уыдис. Мӕ фыццаджы дӕр уыди ӕхсызгон ӕвӕццӕгӕн уымӕй мӕ Хуссар Ирыстоны ӕрсыдысты, мӕ цалдӕр фыццаг бынаты рахастой. Вот та-иу мӕнӕн мӕ студентон бонтӕй зӕрдӕлӕууӕн шоу. Ис ма ноджы иу зӕрдӕлӕууӕн шоу. Уый та уыдис 2012 азы кӕд нӕ рӕдийын, уӕд. Уыдтӕн дыккаг курсы. Мӕ курсӕй ма иу лӕппу, иу лӕппуимӕ мӕ нӕхимӕ ХИПУ-йы ӕндӕр факультеттӕй нӕ ӕрӕмбырд кодтой, мӕн акодтой форуммӕ. Форум хуындис «Наш язык», уыдис уырыссаг ӕвзагы охыл. Бирӕ ӕндӕр бӕстӕй уыдис адӕм, Китайӕ дӕр уыди, Африкӕйӕ дӕр уыдис. Ссыдис Пятигорскы, мӕ уым та хорзӕй сугзӕгъын мӕнӕн мӕ бон уымӕй та. Уым дӕр та Ирыстоны фӕсивӕд сӕхи дзӕбӕх равдыстой. Уымӕ мӕнӕ уырыссаг ӕвзаг дӕр зонӕм, фӕсарӕйнаг адӕмимӕ дӕр базонгӕ стӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй боны кӕрон-иу уыдис кафын изӕртӕ. Мӕ уыцы кафын изӕртӕ та уыдысты алкӕмӕн дӕр фӕсивӕдӕй ӕппӕты ӕхсызгондӕр, уымӕн ӕмӕ бацӕуыс, дӕхи аирхӕфсыс дӕ сахъӕнтимӕ, асин кӕнут. Мӕ уым дӕр нӕ рӕстӕг хорз ӕрвыстам, нӕхи хорз равдыстам, ӕмӕ та фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетмӕ ӕрцыдыстӕм бирӕ дипломтимӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм наградатимӕ. Вадим, дӕумӕ стыр курдиат ис кафынырдӕм, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ равзӕрстай актеры дӕсныйад. Цӕмӕн дӕм сӕвзӕрд ахӕм хъуыды? Бузныг дӕ фарстӕн. Кафын дӕр бирӕ уарзын, фӕлӕ цӕмӕн равзӕрстон актерон, актерон дӕсныйад? Ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй мӕ мӕхицӕн ӕмбарын, дӕнцӕгӕн мӕм ӕрхӕссӕн адӕм ис, кӕмӕ бакӕсун. Мӕ кафӕгӕн йӕ куыст уӕззау. Мӕ гӕнӕн ис, мӕ кӕм дын здоровьемӕ проблемӕ уа, къӕхты, кӕмӕн йӕ къӕхтӕн ис фӕразын, кӕмӕн куыд, кӕмӕн куыд, уымӕй дарддӕр мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ мӕм уыдис ахӕм хъуыды, хӕзор ролик скодтон, зырдтон зӕгъын ӕз актероджынӕн, ӕз актероджынӕн. Стӕрфсӕнттӕ скодтон. Мӕ куы базыдтон, мӕ нӕхимӕ байгом ис ахӕм факультет. Уӕд мӕм цымыдисон фӕкастис, мӕм ӕрфӕндыдис мӕхи бафӕлварын, базонун ӕй, куыд у, цы у. Куы йӕм ӕркӕстытӕ кодтон, уӕд уыдис, уӕд нын ӕй бамбарын ӕй кодтой мӕ актерон дӕсныйады кӕнджынӕ куыд кафгӕ дӕр, заргӕ дӕр, афтид хъазгӕ нӕ, фӕлӕ кафгӕ дӕр, заргӕ дӕр, гӕнӕн ис ма исты инструментыл дӕр сӕгъдай. Мӕ ӕппӕты фыццаджы дӕр та у тынг цымыдисон куыст. Цӕй тыххӕй у цымыдисон? Цыдӕр фӕлгонц дын куы радтой саразынӕн, уӕд уыцы фӕлгонцӕн фыццаг хъуамӕ базоной йӕ история. Куыд сӕвзӕрдис, цы азты цы ӕнусы сӕрдис, уыцы ӕнусӕн йӕ традициятӕ. Уымӕ гӕсгӕ, уымӕ гӕсгӕ дӕн дӕ куыст у цымыдисон, уымӕн ӕмӕ ахуыр кӕнджынӕ бирӕ цыдӕртӕ мӕ дӕхиуд дӕр хъӕздыгдӕр кӕны. Мӕ ма адӕмӕн дӕр ӕвдисджынӕ цыдӕр хорз фӕлгонц равдисджынӕ мӕ уыцы фӕлгонцы фӕдыл кӕмӕндӕр йӕ зӕрдӕ бахъардзӕнис, чидӕр йӕхицӕн ногӕй стӕр райсдзӕнис. Мӕ ма уый тыххӕй ӕрфӕндыди, цӕмӕй мӕхи бафӕлварон актерон дӕсныйады. Мӕ ном Габайты Сюзанна. Куыд загътай, уымӕ гӕсгӕ ды кафыдтӕ сывӕллӕтты хореографон ансамбль «Ирон-ы». Радзур ма нын дӕ царды уыцы периоды иууыл ирддӕр мысинӕгты тыххӕй. Ансамбль «Ирон-имӕ мын мӕнӕн баст ис тынг хъарм, тынг хъарм мысинӕгтӕ, тынг хъарм хъуыдытӕ. Уымӕн ӕмӕ уырдӕм цыдыстӕм иуылдӕр зӕрдӕйы, иуылдӕр уарзтам кафын. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕсивӕдӕй мемӕ чидӕриддӕр ссыдис уырдӕм ӕмӕ мӕхицӕн дӕр ӕппӕт ӕхсызгондӕр уыдысты ӕндӕр бӕстӕтӕм иннӕ куы акодтой гастрольтӕм, уымӕ. Уымӕн ӕмӕ уыцы гастрольтӕ мах федтам ӕндӕр нацитӕ, мах федтам ӕндӕр горӕттӕ, федтам иннӕ адӕм куыд сӕрынч, иннӕ адӕмӕн сӕ культурӕ, сӕ аивад сӕ хуызӕн сты, сӕ культурӕмӕ сӕ аивад сӕ хуызы сты, куыд сыл кусынч, цы нысаниуӕг сын ис, базонгӕ стӕм бирӕ хорз адӕмимӕ. Уымӕй дарддӕр ма бирӕ хъазӕн бонтӕ ис мӕнӕн ансамбль Ирон-ы, уымӕн ӕмӕ кӕрӕдзимӕ уый ппӕт азы куы фӕсӕрӕй, уӕд кӕрӕдзийӕн иуылдӕр уыдысты куыд хотӕ, ӕфсымӕртӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ кӕрӕдзийыл дӕр-иу кӕрӕдзимӕ кӕрӕдзийыл дӕр-иу хынджылӕг кодтам, хъазгӕ дӕр-иу кодтам кӕрӕдзимӕ. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕты ирддӕрӕйджы хъуыды кӕнын, ӕвӕццӕгӕн, фӕстаг гастрольтӕ акодтой нӕ Лазаревскмӕ. Уӕд уыдтӕн хистӕр къласты дӕсӕм кӕнӕ иуӕндӕсӕм къласы мӕ зӕрдыл лӕмбынӕг мӕ зӕрдыл нӕ лӕууы, фӕлӕ дӕсӕм иуӕндӕсӕм кълас куыддӕр уыди. Лазаревскмӕ нӕ акодтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕсивӕд, Ирыстоны фӕсивӕд федтой море, нӕхи сӕрӕй иуылдӕр ныццавтам. Уымӕй дарддӕр ма улӕфын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, улӕфгӕ дӕр бирӕ фӕкодтам, наивад дӕр равдыстам, хорз бӕрзондыл, хорз бӕрзондӕй, хорз бӕрзондӕй равдыстам, мӕ та фӕстӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕрыстырӕй ӕрцыдыстӕм нӕхимӕ Ирыстонмӕ. Вадим, ансамбль Ироны кафгӕ сӕххӕст кодтай бирӕ номыртӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ дзы уыдонӕй иуыл ирддӕр кӕдон уыдысты? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иуыл ирддӕр кафӕгӕн йӕ бон суа зӕгъын, ивӕццӕгӕн, Плавный, уымӕ уӕздан кафт. Мӕн ӕмӕ усы кафтӕн йӕ нысаниуӕг дӕр стыр у. Вдыст ссӕуы нӕлгоймагмӕ сылгоймаг ахаст кӕрӕдзимӕ сӕ хуызӕн хъуамӕ уа, уый йӕ ном дӕр уый тыххӕй уӕздан кафт, плавный кафт, уый тыххӕй ӕнӕнкъуысгӕ кафт. Уый тыххӕй хуыйны ӕмӕ тынг уӕзданӕй нӕлгоймагмӕ сылгоймаг кӕрӕдзимӕ кӕрӕдзимӕ тынг уӕзданӕй хъуамӕ равдисой сӕ ахаст. Уымӕй дарддӕр ма ирон лӕппуйӕн йӕ бон суа зӕгъын, тӕвдтуг дӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕххон кафт дӕр мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ дӕр тынг сӕу хӕххон кафт. Мӕ бон у зӕгъын, мӕ хӕххон кафтӕй уарзондӕр кафт мын нӕй. Мӕ хӕххон кафт дӕр мӕ бон у фӕиппӕрд кӕнын иннӕты хсӕн, уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕу. Ӕмӕ иу хореографион постановкӕ нын уыдис, уый та хуыдтам ӕй хорз ус кӕмӕн вӕййы, ансамбль Ироны ныридӕгӕн дӕр ис, кӕстӕр фӕсивӕд нӕ фӕивтой. Фӕлӕ усы кафт дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ уымӕн ӕмӕ уым хъазгӕ дӕр кӕныс. Уым афтид кафгӕ нӕ, фӕлӕ кӕрӕдзимӕ дӕр ахынджылӕг кӕнӕм. Ин мӕнӕн мӕ партнер чи уыдис, Джиоты Диана, Уый уыдис фыдцылусы хъазыди, мӕ кафгӕ дӕр фыдцылусы кафт кодта. Мӕ мӕнӕн та гӕнӕн уыдис, мӕнӕн фыдцылус мӕ рылхъывта йӕ лӕгы, рарвыста дӕ, ракодта дӕ, йӕ фӕстӕ акодта дӕ, мӕ разӕй ашу, мӕ фӕстӕ рашу. Сгӕнӕн ис дӕр хъуымӕн афтӕ уӕзданӕй йӕ фӕстӕ рассӕуай. Сгӕнӕн мын ис ахӕм фӕсӕуын, мӕ ус фӕсӕуын сю. Ӕй дӕр мӕ бон у раирд кӕнын. Алы кафт дӕр сӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕлӕ ӕвсыртӕ номыры мӕнӕн мӕ бон у раирд кӕнын иннӕтӕй фӕиппӕрд кӕнын. Мӕ ном Губаты Олеся. Вадим, ды ацы аз фӕд кӕныс актерон факультет. Радзур мӕнӕн дӕ дипломон куысты тыххӕй. Растӕй загъта, туас фӕуд кӕнӕм, мӕнӕн уыди цалдӕр дипломон куыст. Фыццагыл мӕн ерын кусӕм, тагъд хъуамӕ рацӕуа, фарсы тагъд хъуамӕ рацӕуа, хуыйны горӕттаг усгуртӕ ныффыста йӕ усы пьесӕ Айларты Асӕх, ныртӕккӕ дӕр сӕрӕгас у, кусы Зӕджыхъӕуы ирон театры. Усы пьесӕ ластӕккӕ кусӕм, Чыбыртӕй зӕгъджынӕн сӕуи фондз лӕппуйы ӕрцыдысты хъӕумӕ, цӕмӕй бакусой. Хъӕуы сын куыст ис, куыст сын загътой, ма ссыдысты кусынмӕ. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг ис, афтӕмӕй сӕ куыст сӕ разӕй фӕци фондз чызгы, мӕ фыццаджы кӕрӕдзимӕ гыццыл фӕбыцӕу сты, фӕлӕ уый фӕстӕ ирддӕрӕй ирддӕрӕй ирддӕр бӕрӕг зыны, мӕ лӕппутӕ ӕмӕ чызджыты хсӕн уарзондзинад кӕй февзӕрдис, уый ма сӕ джиз дары чызджыты фыд. Уыцы чызджыты фыды ниссӕй тыххӕй фӕнды йӕ чызджыты раттын асы, йӕхи загъдау текст чи ис селонӕло лӕппутӕн. Уымӕ гӕсгӕ кӕрӕдзимӕ быцӕу кӕнӕм лӕппутӕн сӕ лӕппутӕ тынг фӕнды цӕмӕй чызджыты ракурой, мӕ уый кӕнынц сӕ хабар. Ныртӕккӕ кусӕм ууыл, тагъд рӕстӕджы рацӕуджын ис, фӕнды уӕ мӕ фӕхонун, ма кӕд уӕ фӕнды, уӕд бацӕут, ахудут комедия Оджени. Бакусджыстӕм ма уын цӕмӕй уӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕй фӕцӕуа. Уымӕй дарддӕр ма нын уыдзӕнис дыууӕ дипломон куыст. Иу джы у Билокси блюз, фӕсарӕйнаг авторӕй ныффыста, йӕ ном Нил Саймон. Раст зӕгъгӕйӕ, америкаг фыссӕг у, ныртӕккӕ йӕ афоны зын уавӕр у. Мӕ гӕнӕн ис искӕмӕн йӕ тематикӕ йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуа, фӕлӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ йӕ тематикӕ у тынг сыгъдӕг. Сӕуы кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уым дӕр ӕвзӕр саутӕ ис дыккаг дунеон хӕстыл, фӕлӕ дыккаг дунеон хӕсты уыдис иудзинад. Уым нӕ дих кодтой кӕрӕдзи америкаг дӕн, англисаг дӕн, уырыссаг дӕн. Иуылдӕр хӕссыдысты, иу сӕрхъуыдыйыл уыдысты мӕ иу хъуыддагыл хӕссыдысты мӕ ам дӕр хъуыддаг сӕ ууыл мӕ дыккаг дунеон хӕсты америкаг лӕппуты рымбырд сӕ кодтой мӕ сӕ фронтмӕ хъоморвитой мӕ джевдыст сӕ куыд хӕст йӕхӕдӕг нӕ, фӕлӕ сӕйраджыдӕр ӕй джевдыст сӕ ӕмӕ нӕ ӕвзонг лӕппу, ӕвзонг лӕппуйӕн цы хъуыдытӕ ис, уарзондзинады ис йӕ сӕры хъуыдыйы, ӕгасӕй куыд баззайа, уый ис, алкӕмӕн дӕр сӕ ис йӕхи гыццыл бӕллицмӕ, уыцы гыццыл бӕллицчыл хӕсы, удгосӕй куыд баззайа, ууыл сты. Мӕ уый дӕр драмаджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис, сӕ сыгдӕрджы гӕнӕн ис мӕ рыппарой адӕм. Фӕлӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ тынг дзӕбӕх уыдженис уый дӕр. Уый фӕстӕ та нын ссӕуы Маугли. Маугли махӕн вдыст уыдженис куыд сывӕллӕттӕн аргъау нӕ, фӕлӕ йӕ философон, йӕ философон смыслы наппарджыстӕм уыдженисчы бирӕ моменттӕ, кӕм уыджени хыл, кӕм хылджы бирӕ уыдженис, кафтарджы бирӕ уыдженис, цымыдисон куыст уыдженис ма кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдонӕн дӕр сӕ рӕстӕг сафун куы рцӕуа, уӕд, уӕд иуырдӕм дӕр босӕт, уыдоныл дӕр, уыдон дӕр уӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуджысты мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Ӕвсыртӕ дипломон куыст уал нын ис. Ма дарддӕр та кусджыстӕм, зӕгъджысты та нын саразӕм, куыд аразӕм, ма та нын джодженис ног куыстытӕ. Абоны онг дын цы рольтӕ бантыст сӕххӕст кӕнын? Абоны онг студент уӕвгӕйӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ театрӕн театр афтӕ у, мӕ студентты арӕх нӕ кӕнын байдайын спектакльтӕм. Уый махӕн бантыстис, махӕн радтой уыцы фадат, цӕмӕй ӕввахсӕй фенӕм, куыд кусынц, мидӕгӕй куыд у, сӕ рольтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, кӕрӕдзимӕ куыд дзурын байдайынц, сӕ хъуыды сӕ хуызӕн вӕййы. Уыцы фадат нын радтой мӕ фенӕм, мӕнӕнджы массон сценӕтӕ, адӕмон сценӕтӕ. Зӕвгар нынджы бантыстис ахъазын. Фӕлӕ цы рольтӕ раирд кӕнон, уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дыууӕ мӕнӕ сты. Иуджы у сау нымӕты Джелыты Хъазбегӕй сывӕрдта, мӕ джиумӕ хӕст кӕнын роль Духгорума. Кафӕгы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уым дӕр ӕй зонын, кафгӕ кӕй кодтон, мӕ мын мӕ хӕст кӕнын кафӕгы роль. Фылдӕр кӕнын кафгӕ, цӕмӕй переходы переходтӕ дӕр рӕсугъддӕр уой. Уымӕй дарддӕр ма цӕмӕй равдисӕм хӕхты уавӕр цы хуызӕн у. Уымӕ хӕхты адӕмӕн гыццылджы сигъдау дӕр разына. Мӕ уымӕ гӕсгӕ Духгоры фыццаг роль мӕ дыккаг та у мӕнӕ раджы рацыдис уыцы спектакль Борис Годунов. Уый та сӕвӕрдта Дзуццаты Тамерланмӕ мын уым та уым та хӕст кӕнын бесы роль, ома хӕйрӕгы роль. Текст мын бирӕ нӕй, фӕлӕ фылдӕр ис пластикон змӕлд. Змӕлыс, адӕмы зӕрдӕтӕ лхӕныс, кӕмдӕриддӕр джывайын байдайы, афтӕ мӕн адӕм уӕй кӕнынч, кӕнӕ кӕйдӕр ныхмӕ цыдӕр базырдтой, ус рӕтты фӕзынын байдайынмӕ, цӕмӕй мӕнӕн мӕ куыст у адӕмы ӕрра кӕнын, цӕмӕй гыццыл сӕ хорздзинад фӕуазой мӕ ме сырдӕм рацӕуой, ӕвзӕрырдӕм рахизой. Мӕ Александр Пушкин кӕй ныффыста, уый тыххӕй мӕ хуыздӕр афтӕ снысан кодтам нӕхицӕн Дзуццаты Тамерланимӕ, цӕмӕй мӕ хуыздӕр уа Пушкины хуызӕн. Уымӕ куыд дыууӕ поэты, иу та мӕнӕн мӕ мӕ ныхмӕ чи сӕ, уый та у Николка. Мӕ курсаг ӕххӕст кӕны дӕр Къозонты Дауыт. Мӕ уый та мӕнӕ кӕд ӕз ӕвзӕр дӕн, уӕд уый та мӕ ныхмӕ хорзӕй сӕ фыццаг бакастмӕ уый та рагонд у, фӕлӕ диныл хӕст у, мӕ ныхмӕ сӕумӕ мӕ уеддӕмӕ ничи уыны. Нӕ дыууӕйӕн нӕ нысан у спектакль нӕ кӕнӕ куыд сӕ мах дӕр фӕзын-фӕзын кӕнӕм, кӕрӕдзи ныхмӕ сӕ, ӕмӕ уымӕн йӕ сӕйраг хъуыддаг у, цӕмӕй рӕстдзинад уа, ӕмӕ мӕнӕн та мӕ сӕйраг хъуыддаг у, цӕмӕй адӕмы сӕрд фехалон. Ай та хаусы дыууӕ ролы, нымӕ мын хаусы дыууӕ роль иннӕтӕй стырдӕр сысты, хауды мын бантысти сыхӕст кӕнын. Мӕ ном у Багаты Дана. Вадим, цы жанр дын у ввахсдӕр? Мӕнӕн мӕ зӕрдӕ фылдӕр лӕууы драма, трагедия, уӕззау роль, уымӕн ӕмӕ ахӕм рольты актерӕн фадат ис, цӕмӕй цыдӕр стыр ӕнкъарӕнтӕ равдиса, цыдӕр стыр саулӕрсыдисмӕ стыр ӕнкъарӕнтӕ равдиса. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ ввахсдӕр у драма. Драма. Кӕцы хъайтары фӕлгонцтӕ фӕндид ахъазын? Раст зӕгъгӕ мын ныма ахӕм хъайтар нӕ кӕсы равзӕрсты мӕ тынг фӕндид ахъазын. Фӕлӕ уал мӕхицӕн ахӕм хъуыды ис, мӕ фӕнды сыххӕст кӕнын исты цъаммар хинӕйзаг адӕймагы тынг ӕвзӕр цӕстӕнгас кӕмӕн уа, уый тыххӕй мӕ нӕ зонын, здӕрхуызон мын мӕ зӕрдӕ агайы, мӕ мӕ фӕндид сыххӕст кӕнын ахӕмы кӕсы мӕ мӕнӕ рахызтис мӕ адӕм адӕймагӕн зрителӕн уже дӕр ахӕм хъуыды мӕ йӕ зӕрдӕмӕ ма ссӕуа. Бӕрцаг фӕлгонц мӕ фӕнды сыххӕст кӕнын. Бӕрӕг бӕлвырдӕй мӕн нӕу нымасы хуызӕн. Ин иу чиныг ис Виктор Гюгойӕн «Собор Парижской Богоматери». Уым же ис священник же ис аргъуан адӕймагмӕ. Хӕуый дӕр мӕ зӕрдыл лӕууы. Уымӕй дарддӕр ма Михаил Булгаковӕн «Мастер и Маргарита»-йӕ ис, уый дӕр хӕйрӕг у, Воланд. Уый дӕр мӕ фӕндид ахъазын. Уымӕй дарддӕр та немо мӕ немо сӕ равзар-бавзар кӕнын, агурын мӕхицӕн ахӕм хъайтары, кӕсы мӕ мӕнӕ бафӕрсунӕй бакӕсун уыцы чиныг, уыцы пьесӕ. Мӕ зӕгъун, мӕнӕ мӕ хайы фӕнды ахъазын. Нымайы агургӕ кӕнын, фӕлӕ ӕнхъӕлдӕн мӕ тасы тагъд рӕстӕджы искуы сӕххӕст кӕнджынӕн, ссарджынӕн ӕмӕ сӕххӕст кӕнджынӕн. Мӕ ном Уӕлӕты Андрей. Дӕ бинонтӕй ма искӕй цардвӕндаг бастай Вадимӕ? Мӕ бинонтӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕты цардвӕндаг у бастай Вадимӕ. Мӕ мады хӕдзар фӕндагӕй мӕ мад, мӕ мады хо, мӕ мады мад, Мӕ мады фыд, мӕ йе фсымӕртӕ иуылдӕр хайад истой ансамбль «Симд-ы». Мӕ мадӕн йӕ фыд Хуыгаты Леонид, йе фсымӕртӕ Яша, Чермен, уыдон иуылдӕр хайад истой ансамбль «Симд-ы» хоры зарӕггӕнджытӕ уыдысты. Мӕ бабушка уыди ансамбль «Симд-ы» кафӕг, уый та 1974 азы бацыди «Симд-мӕ». Бирӕджы фӕкуыста уым, уый дӕр тынг уарзы йӕ аивад. Мӕ мад, мӕ хо, уыдон дӕр сӕ чысылӕй фӕстӕмӕ кафты фӕндагыл сты. Нырма ӕвзонгӕй бынтон сывӕллӕттӕй Симды репетицитӕм сӕ кодтой, мӕ бабушка, мӕ дедушка сӕ кодтой уырдӕм. Мӕ гыццылӕй, сӕ гыццылӕй нырма уым фӕхӕсты, уым схъомыл сты, аивад тынг уарзынц. Мӕ ныридӕгӕн мӕ мадмӕ, мӕ мадмӕ мӕ мады хойӕн ис сывӕллӕттимӕ кусынц, къордтӕ сын ис, ансамблы къордтӕ. Мӕ мад сӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны кусы семӕ, мӕ мӕ тьотяйӕн та йӕ ансамбль ирон. Уымӕй дарддӕр ма мӕ фыды хӕдзар фӕндагӕй дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ фыд дӕр йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ Симды кафыди, мӕ мадимӕ иумӕ кафыдысты, нырма Питермӕ, Геннадий Шевидовичмӕ. Уый фӕстӕ та бацыдысты Симдмӕ, фӕлӕ мӕ фыд Симды бирӕ нӕ фӕкафыдис. Уый фӕстӕ уый йӕ кафт ныууагъта, ӕндӕр сӕрдфӕндагыл ацыдис, фӕлӕ мӕ мад баззадис. Уымӕ гӕсгӕ мӕнӕн мӕ бинонтӕй бирӕтӕ сты, аивад бирӕ ис, аивад йӕ сорт кӕмӕн у, аивад чи уарзы мӕ Ирыстоны аивадыл чи тыхсы, уыдонӕй. Мӕ ӕз дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхицӕн равзӕрстон ахӕм фӕндаг. Аивад мын ӕввахс у, ӕз дӕр мӕ чысылӕй фӕстӕмӕ аивад уынын, хӕдзары дӕр, хӕдзары дӕр, мӕ алыварс дӕр, кӕм концерты, кӕм исты спектаклы, кӕм исты музыкалон концерт. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕхӕдӕг дӕр мӕхицӕн мӕ сӕрд фӕндаг снысан кодтон аивады фӕндагыл. Вадим, дӕ разы цы хӕстӕ ӕвӕрдтай, уыдонӕй абоны бон дӕ къухы истытӕ бафтыд? Вот хай иу ахӕм фарста кӕсел бӕрӕгӕй жоп кӕнын мӕ бон нӕу. Иу рдӕбон дӕр мӕ куы жырдтон, афтӕ чысылӕй дӕр жырдтон, кӕй мӕ фӕнды актер суӕвын. Хӕдзары дӕр-иу дизӕг кодтон, хынджылӕг кодтон мӕ мадитыл, цыдӕртӕ-иу ахъазыдтӕн. Уымӕ гӕсгӕ мӕ бон у зӕгъын, мӕ мӕ иу бӕллицтӕй, мӕ иу фӕндтӕй уал иу иу сӕ иу сӕххӕст кӕныны фӕндагыл фӕцӕуын. Уымӕй дарддӕр ма мӕ цы фӕндыдис, фыццаджыдӕр мӕ фӕндыдис, цӕмӕй уон куыд нӕлгоймаг ӕфсон, хорз нӕлгоймаг, хорз адӕймаг, фыццаджыдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕмӕй дӕ удахаст уа хъӕздыг, дӕ удахаст уа сыгъдӕг, дӕ дӕлварс адӕми уыдонимӕ сӕрын зоной, де ввахс адӕймагӕн бахъуаджы бон дӕ бон цӕмӕй йӕ къух раттын дӕр уа. Уымӕ гӕсгӕ уал сӕ ныма хӕст кӕнын, фӕлӕ уалджы иуалджы мӕ иуал мын афтӕ бантысти, мӕ бон зӕгъӕн ис бантысти сыххӕст кӕнын актеры суӕвын. Бирӕ мын нал баззадис ме фӕсӕвын, иннӕтӕ дӕр сабыргай-сабыргай хӕст кӕнджынӕн. Мӕ ном Джусойты Роман. Дӕ сӕрибар рӕстӕг куыд ӕрвитыс? Мӕ сӕрибар рӕстӕг ӕрвитын байдайын куыд кӕм фӕскуыст де мбӕлттимӕ, де мгӕрттимӕ истӕуыл аныхас кӕнай, искуыдӕм асӕгы цъыла рӕстӕг арвитат уӕхи ӕрихӕфсат. Фӕлӕ фылдӕр хай, фӕлӕ фылдӕр хатт мӕ рӕстӕг ӕрвитын байдайын исты чиныджы уӕлхъус. Кӕнӕ та кӕнӕ та исты музыкалон композицитӕм хъусгӕ, уымӕн ӕмӕ музыкӕ уынӕт дӕр ӕввахс у. Мӕ Цыдӕр хъуыдытӕ райгуыры лӕгӕн райгуыры музыкӕмӕ хъусгӕйӕ. Чиныг та сӕй тыххӕй, чиныг кӕсгӕйӕ дӕр цыдӕр чидӕр ӕй ныффыста, кӕйдӕр хъуыды у, цыдӕр хорз хъуыды, джи цыдӕр джы дӕ бон у дӕхицӕн хорзӕй райсынмӕ. Уымӕ гӕсгӕ фылдӕр хай сты чиныг, музыкӕ мӕ де мбӕлттӕ, де мгӕрттӕ, дӕ хӕзаронтимӕ рӕстӕг, дӕ рӕстӕг чысыл арвитын, кӕм исты киномӕ ссӕуын, кӕм исты акъӕбӕр кӕнын. Мӕ афтӕ арвитын мӕ сӕрибар рӕстӕг. Мӕнӕй рын де мгӕртты кой скодтай ӕмӕ дын бирӕ ӕмгӕрттӕ ис ӕмӕ дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕмгардзинад цы у? Мгар, ӕмбал, хӕлар, бирӕ нӕмттӕ йын ис, иу иннӕмӕй тыхджындӕр у. Ӕмгар ӕз куыд ӕмбарын, фыццаджыдӕр сӕуы йӕ ныхасмӕ куы ркӕсӕд сӕуы ӕмкар у ма дӕ сахъхъӕн. Мӕ сахъхъӕнтӕй джы бирӕ ис ӕмгӕрттӕ, ӕмбӕлттӕ, ахӕм хъуыды дӕр ын ис ус ныхасӕнмӕ. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕмгӕрттӕ, ӕмбӕлттӕ, хӕлӕрттӕ алы адӕймагӕн дӕр джы зӕвгар вӕййы, фӕлӕ афтӕ зӕгъай ма дын бирӕ сты, уый дӕр мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ раст ныхас нӕу, сӕмӕ афтӕ зӕгъын. Уымӕн ӕмӕ ӕмгал, уымӕн ӕмӕ ӕмгар, ӕмбал ахӕм адӕймаг у, кӕсы дын тыхст уавӕры дын алыхатт дӕр баххуыс кӕндженис, тыхст уавӕры дӕ фарсмӕ ӕрбалӕудженис, дӕ хорздзинадыл дын цин кӕндженис демӕ иумӕ. Ӕнӕдызӕрдыгӕй уыдженис дӕ фарсмӕ, никуы никӕмӕн дӕ фӕсвӕдтӕ никӕмӕн бауаздзенис бафхӕрынмӕ. Ахӕм адӕм, ахӕм адӕм алкӕй сӕрды дӕр вӕййын байдайынц цъус. Мӕджы кӕд уа иу кӕнӕ дыууӕ кӕд уыныл дӕ бон уа ӕнӕдызӕрдыгӕй зӕгъын, мӕнӕ хай у ме мгар, хай у ме мбал, мӕ бон у зӕгъын, мӕнӕ хай у ме фсымӕр. Ахӕмтӕ джы цъус и кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ ӕмгӕрттӕ, ӕмбӕлттӕ, хорз кӕимӕ дӕн, мемӕ дӕр хорз чи у, кӕрӕдзимӕ кӕимӕ фӕкӕсӕм, ахӕмтӕ джы кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ ис. Ахӕмтӕй джы бирӕ и. Фӕлӕ мӕнӕ рдӕбон кӕй кой кодтон, ахӕм ӕмгар, ахӕм ӕмбал кӕсы ӕнӕдызӕрдыгӕй дӕ фарсмӕ алы хатт дӕр. Ахӕм мын ис иу адӕймаг. Йӕ ном Джиоты Вадим, гӕнӕн ис мӕ зонад, кафты проект иумӕ уыдыстӕм. Хӕуи мӕнӕн ме мгар, ме мбал, кӕсы мӕ бон ӕнӕдызӕрдыгӕй схонын ме фсымӕр. Уымӕй дарддӕр та мын ӕмгӕрттӕ, ӕмбӕлттӕ бирӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕд уыдонимӕ мӕ рӕстӕг дӕр хорз ӕрвитын, мӕ курсӕгтӕ дӕр семӕ дӕр тынг адджын дӕн. Уыдоныл дӕр ӕууӕндын, кӕрӕдзийыл бирӕ ӕууӕндӕм, фӕлӕ Вадимы кой сӕмӕн скодтон, уымӕн ӕмӕ йемӕ йемӕ хъомыл иумӕ схъомыл стӕм нӕ сабийы бонтӕй. Ныридӕгӕн уый дӕр йӕ ахуыр фӕндагыл ис. Мӕ ерын дӕр нӕ бон ма кӕрӕдзи тынг бирӕ ма фенӕм, фӕлӕ уӕддӕр кӕрӕдзийыл зӕрдиагӕй фӕцин кӕнӕм ӕмӕ кӕдфӕнды дӕр кӕрӕдзи фарсмӕ бахъуаджы бон ӕрбалӕууӕм. Мӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕмгар ӕмбалдзинад цы у? Ӕмгар ӕмбалдзинад у, ӕрдӕбон дӕр ма йӕ кой скодтон, ӕмгар мӕ ӕмбалы ӕмгар ӕмбал хӕлар, се хсӕн хъуамӕ уа, се хсӕн ахӕм ахаст хъуамӕ уой мӕ кӕрӕдзийӕн бӕргӕ дӕр бирӕ ныхӕстӕ кӕной, гӕнӕн ис мӕ кӕмдӕр нӕ хъуыдыйӕ сдӕр зӕгъай, фӕлӕ йӕ де мгарӕн, де мбалӕн кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныббарджын уымӕн ӕмӕ кӕрӕдзи уарзут мӕ, зонут мӕ, дӕ фыдӕнӕн дын ӕй нӕ загъта, дӕу хыл ракъахыны тыххӕй йӕ нӕ загъта, фӕлӕ Кӕрӕдзи лохынджылӕг кӕнын, одизӕг кӕнын, кӕрӕдзийӕн баххуыс кӕнын. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ хӕуи у ӕмгар, хӕлар. Хӕудон сты, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕмгар ӕмбал сыхъомӕ у хӕуи. Вадим, абоны бон цы у де стырдӕр бӕллиц? Ме стырдӕр бӕллиц у, ӕвӕццӕгӕн, мӕ ныййарӕг мадӕн аккаг хъӕбул уын, Цӕмӕй куд адӕймаг ӕфтауун хорз адӕймагыл, хорз адӕймагыл нымад цӕмӕй сӕуун горӕти искӕй ку бафӕрсай мӕ зонгӕтӕй кенӕ кенӕ ӕндӕр исти адӕймаги, уӕд дин цӕмӕй ӕвзӕр гъудитӕ, ӕвзӕр саутӕ ма рхӕсса, фалӕ зӕгъа, мӕнӕ хай хорз адӕймаг, хай мӕ гӕнӕн ис разведкӕй дӕр асай, гӕнӕн ис мӕ имӕ хорз аныхас кӕнай, фыццаджыдӕр хӕуи ме стырдӕр бӕллиц, ӕвӕццӕгӕн. Цӕмӕй уын хорз адӕймаг, адӕмӕн хорздзинад хӕссын зонун, Мӕ сын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕр мӕ фӕндид мӕ дӕнцӕгӕн, хорз дӕнцӕгӕн хӕссӕн уын. Ай у ме стырдӕр бӕллиц, цӕмӕй уон хорз адӕймаг. Мӕ ном у Газоты Аслан. Чи сты дӕ уарзон фысджытӕ? Мӕ уарзондӕр фыссӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ адӕймагӕн у мӕ ирон лӕгӕн, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Йӕ сӕрд низ у, алчидӕр ӕй хъуамӕ зона. Мӕ зӕгъджынӕн, мӕ уарзондӕр фыссӕг кӕй у Хетӕгкаты Къоста. Фыццаджыдӕр уый тыххӕй ма у ирон литературон ӕвзагы бындурӕвӕрӕг. Мӕ йын ис иу тынг дзӕбӕх чиныг рауагъта йӕ рӕстӕджы сабитӕн «Ирон фӕндыр». Мӕ усы чиныг ныффыссын, усы чиныг ныффыста уый тыххӕй, цӕмӕй ирон ӕвзаг Дарддӕр сӕра, ма амӕла, ныллӕг ӕмвӕзадмӕ цӕмӕй ма рхиза, ӕмӕ йӕ дуджы рӕстӕджы цы сабитӕ уыдис, цӕмӕй уыцы сабитӕ иууылдӕр зоной уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕ уыцы адӕймаг мӕнӕн у дӕнцӕгӕн ӕрхӕссӕн. Хетӕгкаты Къоста мӕ уарзондӕр фыссӕг. Уымӕй дарддӕр ма фӕсарӕйнаг фысджытӕ ис, кӕдон мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуынц. Иу Эрих Мария Ремарк, йӕ чингуытӕ йын бирӕ уарзын, тынг цымыдисон фыст кӕны. Йӕ разӕрдтӕ арф хъуыдыимӕ зӕрдӕнкъарӕн, хорз зӕрдӕнкъарӕнтӕ райсын байдайын мӕхицӕн. Михаил Булгаков йӕ кой дӕр скодтон. Уымӕй дарддӕр ма бирӕ фысджытӕ ис, кӕдонӕн бирӕ чингуытӕ нӕ бакастӕн, фӕлӕ цы бакастӕн, уыдон мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Фӕлӕ уал мӕнӕ хӕдоны мӕ бон раирд кӕн, фӕуӕлахиздӕр кӕн иннӕтӕй, фыццаджыдӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы Хетӕгкаты Къоста, иннӕтӕ та Михаил Булгаков ӕмӕ Эрих Мария Ремарк. Бакӕс ма нын дӕ уарзондӕр ӕмдзӕвгӕ. Мӕ уарзондӕр ӕмдзӕвгӕтӕй сӕ иу, уый дӕр у Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕ. Хуыйны йын ӕнӕхай. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд ӕй бакӕсдзынӕн сценӕйон ӕвзагыл. Афтӕ, лӕг афтӕ сахуыр ис мӕ мын афтӕ ӕнцондӕр уыдзӕни. Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй Фӕластон мӕ сау зӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, Ӕнӕхай фӕуыдзӕн мӕ мард. Ӕцӕгӕлон адӕм, ӕцӕгӕлон бӕстӕ, Ӕхсныфӕй нуазынц мӕ туг. Мӕлӕтӕй нӕ тӕрсын, фӕлӕ мын мӕ фӕстӕ мӕ уӕлмӕрдмӕ чи хӕсдзӕн суг? Кӕй чызг мыл ыскӕндзӕн зӕрдӕхалӕн хъарӕг, Кӕй кӕуынӕй риздзӕн къӕдзӕх, Кӕй фӕндыр ысцӕгъддзӕн мӕ иунӕджы зарӕг, Чи уадздзӕн мӕ дугъы йӕ бӕх? Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй Фӕластон мӕ сау зӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй? Ӕнӕхай фӕкодтон мӕ мард. Мӕ ном Гобеты Лана. Цы музыкӕ стиль цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Музыкӕ, музыкӕ мӕнӕн мӕ бон афтӕ зӕгъун, мӕ музыкӕ алкӕцы стилӕй дӕр цыдӕр ахӕм музыкалон композици кӕнӕ зарӕг ис, кӕцы мӕ зӕрдӕмӕ цӕуа. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕты тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы классикӕ. Театрмӕ куы бацыдтӕн, ахуыры фӕдыл куы нӕ лӕудтӕн актерон дӕсныйады, уӕдӕй нырмӕ сабыргай-сабыргай райдыдтон хъусын классикӕмӕ. Бетховен, Шопен, Шуберт. Ис сын сӕ музыкалон композицитӕ, ис стыр хъуыды. Лӕг ӕм куы хъусын байдайы, уӕд нӕ тексттӕ йӕ лӕг бамбары, цы сӕ фӕндыди зӕгъын уыцы музыкӕйӕ. Уымӕй дарддӕр ма ис ахӕм композитор Людовико Эйнауди, уый та у нӕхи дуджы композитор. Уый дӕр инструменталон музыкӕ аразы. Музыкалон композицитӕ йын ис уымӕн дӕр фортепианойыл сӕ фылдӕр. Уый дӕр сӕу мӕ зӕрдӕмӕ. Уымӕй дарддӕр ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕхи ирон музыканттӕ дӕр сӕнч мӕ зӕрдӕмӕ. Харебаты Вадим, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый дӕр тынг ӕввахс у мӕн дӕр йӕ музыкӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Ирон националон музыкӕ сӕу мӕ зӕрдӕмӕ. Урок дӕр сӕу мӕ зӕрдӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццыл хӕрромитӕ кӕнын, уӕззау урокмӕ дӕр байхъусын уарзын. Афтӕ, алкӕцы музыкалон стилӕй дӕр цыдӕр композицитӕ ис, кӕдон мӕнӕн мӕ зӕрдӕ агайынц, кӕдон мӕ зӕрдӕмӕ сӕуынц. Вадим, Ирыстоны ис бирӕ рӕсугъд бынӕттӕ. Уыдонӕй ныридӕгӕй дӕуӕн исты бантысти фенын? Ирыстоны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ рӕсугъд бынӕттӕ ис. Фенын мын цы бантыстис. Нӕхи университет нӕ иу хатт акодта Зӕджыхъӕуы рдӕм. Уыдыстӕм нӕлгоймӕгты монастыры Фиагдоны. Хорз ӕнкъарӕнтӕ, тынг хорз ӕнкъарӕнтӕ мын ис уыцы бынатӕй дӕр, рӕсугъдӕй дӕр рӕсугъд у. Монастырӕн йӕхи йӕ ныхмӕ ис монастырӕн йӕ ныхмӕ цы бынат ис. Уым баззадысты дуртӕ, мӕсгуытӕ, сӕ пырхытӕ. Мӕ лӕг уыдонмӕ кӕсгӕ, мӕ сӕры уыдис ахӕм хъуыды, цымӕ цы хуызы сырдысты раздӕр адӕм ам, сӕ сӕрд цы хуызӕн уыдис, уавӕры уыдысты, цы хуызӕн хъуыдытӕ сӕм уыдис. Монастырӕн дӕр йӕхимидӕг диссаджы энергетикаджы ис, мӕн афтӕ кӕдӕмдӕр ӕрбахызт ӕмӕ мӕ бон уым нӕдӕр уыдис, хъӕрӕй худын мӕ бон нӕ уыдис. Нӕ зонын, мӕхи уырдӕм куы бастӕн, уӕд мын уыдис ахӕм хъуыды мӕ, ахӕм, мӕхи афтӕ хатыдтӕн, мӕ хъуымӕ уым уӕздан мӕ ӕгъдауджын, уымӕн ӕмӕ ацы бынаты ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Уымӕй фалдӕр ма уыдыстӕм сылгоймӕгты монастыры. Уымӕй дӕр мын ахӕм ӕнкъарӕнтӕ ис, тынг тыхджын бынат, тынг тыхджын бынат уый дӕр. Дон дӕр джысымон дӕр хуызӕнот кӕны сӕ суадон, афтӕ мӕм фӕкасти. Уыдыстӕм ма ирон, ирон аргъуаны Зӕджы хъӕуы. Уым бирӕ зындгонд, зындгонд ирон адӕм йӕ фарсмӕ уӕлмӕрд ис, мӕ усы уӕлмӕрды бирӕ зындгонд адӕм, Ирыстоны зӕххӕй бирӕ зындгонд адӕм сты вӕрд. Сӕ иу мӕнӕ актерон дӕсныйадыл дӕн мӕ йӕ кой ракӕнджынӕн Тхапсаев йӕ рӕстӕджы иуылдӕр зыдтой фӕсарӕнты дӕр иуылдӕр зыдтой мӕ хай хуызӕн Отелло нӕй. Мӕ Тхапсаев дӕр уым вӕрд у, уым дӕр уыдыстӕм. Уымӕй фылдӕр Чъребамӕ Зӕджыхъӕу цы фӕндаг дих кӕны, уыцы фӕндагыл цӕугӕйӕ, уыцы диссаджы хӕхтӕ уынгӕйӕ, мӕ зӕрдӕйы тынг стыр ӕнкъарӕнтӕ вӕййын байдайы. Уыцы тыхджын бынат, ацы рӕсугъд хӕхтӕ, цы хорз адӕмджы сӕрынч се хсӕн. Ирыстоны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ рӕсугъд бынӕттӕ ис. Мӕ фӕнды, цӕмӕй джы ныма дарддӕр дӕр йӕ къуымтыл ӕрзилон, фенон ӕй, цы хуызӕн бынӕттӕ джы ис ныма. Алы аргъуанмӕ дӕр мӕ фӕнды бассӕуын, мӕ бон куыд уа, афтӕ куыд гӕнӕн кӕна, афтӕ мӕ фӕнды иннӕ бынӕттӕ дӕр фенын. Фӕлӕ мӕнӕ адоны уыдтӕн, адон мын бантыстис фенын, мӕ дын сӕ кой ракодтон. Мӕ ном Къудухты Элина. Вадим, цы бӕстӕйы культурӕ цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ фыццаг рады балцы кӕдӕм ацӕуис? Тынг цымыдисон фарста у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ зӕрдӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕппӕты фылдӕр цӕуы нӕхи культурон ӕнӕнымайгӕ, уыимӕ уӕддӕр куыддӕр фылдӕр зонгӕ дӕн, уынгӕ дӕр ӕй кӕнын, архайгӕ дӕр джы кӕнын, фӕлӕ ма уый уый ӕнӕнымайгӕйӕ ма мӕн тынг фӕндид фенын Грецийы культурӕ. Уымӕн ӕмӕ рагзаманты рӕстӕгӕй сӕ театры бындур фӕзындис Грецийы. Уымӕй дарддӕр грецийаг культурӕ у тынг хъӕздыг. Уымӕй фылдӕр та ацӕуин, ӕвӕццӕгӕн, Италиямӕ, уымӕн ӕмӕ мӕ фӕнды фенын Ренессанс, Возрождение дӕр мӕ тынг фӕндид фенын Леонардо да Винчи, Рафаэль, тынг зындгонд нывгӕнджытӕ сты. Таусы дыууӕ культурӕ кӕдонмӕ фыццагӕй фыццаджы дӕр асайын уырдӕм. Мӕ уый фӕстӕ та ӕндӕр бӕстӕты культурӕтӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иууылдӕр мын цымыдисон сты, адӕм куыд сардысты, цы хъуыды кодтой, культурӕ ӕвдисы, аивад ӕвдисы. Адӕм суавӕры уыдысты, сӕ сӕрд сын ӕвдисы сӕ хъуыдытӕ, цы сӕ сӕуыл уыдысты ӕнувыд, цы сӕ уырныдта тынгдӕр. Ма мын цымыдисон сты, фӕлӕ фыццаджы ацӕуин хъӕусы бӕстӕтӕм. Мӕ ном Дыгъуызты Алинӕ ӕмӕ зындгонд артисттӕй дӕ кӕимӕ фӕндид фембӕлын? Хотыр, цӕмӕй дын дӕ фарста хуыздӕр бамбарон. Ӕрмӕст Ирыстоны артисттӕ ӕви ма фӕсарӕйнаг артисттӕй дӕр? Фӕсарӕйнаг артисттӕй мӕ фӕндид фембӕлын, кӕимӕ зындгонд уыныджы сты Джонни Депп, Леонардо Ди Каприо. Дарддӕр кӕй ном зӕгъон, уый гӕнӕн ис мӕ зонгӕ ма, фӕлӕ уый дӕр мӕмӕ гӕсгӕ тынг курдиатджын артист у. Кристоф Вальц, австрийский актер у, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд. Федтон ӕй цалдӕр кинофильмты Квентин Тарантино уыди сӕ режиссер, мӕ тынг дзӕбӕх фӕлгонцтӕ сыххӕст кодта. Сӕ ирддӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр кӕс фӕцыдис, уый уыдис кино йӕхӕдӕг хуынди «Бесславные ублюдки», кӕд нӕ рӕдин, уӕд хатыр ахӕм лексиконӕй кӕй зӕрдтон, кинойӕн йӕ ном афтӕ у. Фӕлӕ сауы уый дӕр дыккаг дунеон хӕстыл. Фӕлӕ историон охыл нӕ, фӕлӕ сауы художественный ист у. Режиссерӕн йӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ, куыд хъуымӕ, куыд гӕнӕн ис, куыд фӕудаид. Мӕ уым сыххӕст кодта тынг диссаджы роль, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Кӕд уӕ фӕндид, уӕд ӕм бакӕсут, хорз кино у. Уымӕй дарддӕр ма мӕ фӕндид фембӕлын Тиль Швайгеримӕ, уымӕн дӕр диссаджы кинотӕ ис. Уырыссаг актертӕй мӕ фӕндид фембӕлын Хабенскиимӕ, уымӕн дӕр йӕ куыстытӕ федтон, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты уыдон дӕр. Мӕ ма Ирыстоны актертӕй кӕимӕ фембӕлид лӕг, ам нӕхиуӕтты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уынын алы бон дӕр. Зӕджыхъӕуӕй ма мӕ фӕндид фембӕлынмӕ лӕмбынӕг аныхӕстӕ кӕнын Албеговимӕ. Мӕнӕ хӕдон уал сты, кӕдонимӕ мӕ фӕндид фембӕлын фыццаджы дӕр. Нӕхи артисттӕй та кӕй архайд цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Нӕхи артисттӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаджы дӕр ацы фарстамӕ, ацы фарстаг фехъуыстмӕ фыццаджы дӕр мӕ сӕры хъуыдыйы фӕцис Бибылты Сусланы ном. Махуыргӕнӕг дӕр у, фӕлӕ йӕ архайд ахӕм лӕмбынӕг, ахӕм лыстӕг ӕркӕсын байдайы йӕ архайдмӕ. Ролӕй рольмӕ, фӕлгонцӕй фӕлгонцмӕ вӕййын байдайы ӕндӕр, ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕрхуызон. Йӕхи хуызон иу ран дӕр нӕ вӕййы, жургӕ дӕр тынг сыгъдӕг кӕны. Йӕ архайды вӕййы хъуыды, йӕ бон у мӕ жургӕ мосы кӕны фӕцӕттӕй дӕм лӕууы, фӕлӕ йӕм бакӕсай, мӕ ӕмбарыс, саразы, мӕ цы хъӕуы, уый. Уымӕй дарддӕр ма мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы Хаситы Вильгельмы архайд. Уымӕн профессионалон актеры ахуырады нӕй, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ Хаситы Вильгельмы хуызӕн хъазт нӕ театры ничи кӕны, уымӕн ӕмӕ тынг тынг естественный, тынг тынг естественно хъазын байдайы. Мӕнӕ сымашагӕй дӕр сӕргӕ кӕны, ахӕм хъазт кӕнын байдайы Хаситы Вильгельм. Уымӕй дарддӕр ма мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы Харебаты Жан-Жакы архайд. Уӕлдайдӕр исты комедион образ куы вӕййын байдайы, уӕд, уымӕн ӕмӕ Харебаты Жан-Жак комедия йӕхӕдӕг дӕр бирӕ уарзы ӕмӕ йӕ хӕс дӕр тынг кӕны. Мӕ зӕрдӕмӕ ма цӕуы Пӕрӕстаты Дмитрий. Уый дӕр тынг цымыдисон адӕймаг у, куыд адӕймаг дӕр у тынг цымыдисон, мӕ куыд артист дӕр, афтӕ ӕмӕ уый дӕр йӕ куыстмӕ ӕркӕсын байдайы тынг лӕмбынӕгӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ ма цӕуынц Тъехты Васил, уый дӕр йӕ куыст тынг дзӕбӕх зоны, йӕ архайд, йӕ хъуыддаг зоны дзӕбӕхмӕ. Гӕнӕн ис, ос адӕмы режиссер дӕр нӕ фӕкъӕм бойда, гӕнӕн ис ма сӕ рауазой ма сӕхӕдӕг дӕр саразой нӕхъӕн спектакль. Сылгоймӕгтӕй мӕ зӕрдӕмӕ ӕппӕты вохсдӕр лӕууы Чохели Натияйы хъазт. Мӕ Хуыгаты Альбинӕйы хъазт. Тынг дзӕбӕх архайынц сценӕйыл, уыдон дӕр сты профессионалтӕ, сӕ куыст зонынц дзӕбӕх, сӕхицӕн дӕр. Кӕйдӕриддӕр ранымадтон, уыдон сценӕмӕ куы рахизынц репетицимӕ, уӕд алы бон дӕр ӕрбахӕссынц цыдӕр ног хъуыды, алы бон дӕр сын вӕййын байдайы ног, сӕ фӕлгонцтыл куыстыл ма сын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ сӕм куы бакӕсай, уӕд сыл зыны бӕрӕг бӕлвырд у, хӕдон сты сӕ хъуыддаджы дӕснытӕ. Мӕ хӕдоны куыст мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ, сӕ архайд мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы тынг. Ирон къӕбицы хӕринӕгтӕй кӕцытӕ цӕуынц дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон къӕбисы хӕринӕгтӕй мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ ӕппӕты тынгдӕр цӕуынц ссывтытӕ. Ирон уӕливых, картофджын, сахароджын, хӕбизын, хӕудон иуылдӕр сты мӕнӕн. Мӕнӕ сӕ федтон, уӕд сыл хъуамӕ мӕхи ныццӕвон. Хӕусы хӕринаг мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы тынг. Сӕ нысаниуӕг дӕр сӕу мӕ зӕрдӕмӕ. Нысаниуӕг дӕр сын тынг дзӕбӕх нысаниуӕг ис. Ӕртӕ кӕрзынӕн Хуыцаумӕ, иуджы Хуыцаумӕ, иу зӕххон сордӕнмӕ, иу нӕ то дӕлзӕх дӕр Сослан раст ныхас нӕ уыдженис, уымӕн ӕмӕ худунӕн нӕ иннӕ та чи фӕхъуыдис, уыдонӕн зӕгъӕн ын нӕй. Ӕртыккагӕн нӕй зӕгъӕн, бузугӕн дӕр мӕ дзорӕг ис ахӕм ныхас. Сӕ нысаниуӕг дӕр тынг дзӕбӕх у, ӕртӕ кӕрзыны ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц ӕртӕ ирон кӕрзыны ӕппӕты тынгдӕр. Мӕ ном Гӕбӕроты Виктория, Вадим, дӕхи мидӕг цы миниаг нӕ уарзыс, уый цы у? Сӕлдар сты. Фыццаджыдӕр тӕвтуг кӕй дӕн, вӕййы мӕм байдайы мӕ тӕвдӕй, гӕнӕн ис мӕ зӕгъон цы не мбӕлы, уый кӕнӕ саразон цы не мбӕлы, уый. Мӕ уыцы миниуӕг мӕхи мидӕг мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, архайын, цӕмӕй йӕ фӕкъаддӕр кӕнон. Фӕлӕ уӕддӕр ысхауы кӕддӕрты. Уымӕй дарддӕр ма цы миниуӕг у мӕ бон зӕгъын мӕхицӕй? Ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕрты адӕммӕ дӕр афтӕ фӕкӕсы, мӕ уыджы мӕхицӕн дӕр райстон. Фӕлӕ куыд ӕвзӕр миниуӕг нӕ, йӕхӕдӕг ӕвзӕр у, хиуарзон. Фӕлӕ райстон мӕхицӕн куыд миниуӕг кӕсӕ ахъазын гӕнӕн ис хиуарзон, уымӕ нӕ хиуарзон дӕн, мӕ никӕй ныхасмӕ хъусын, никӕмӕн йӕ йӕ бафидис кӕнинӕгтӕ никӕмӕн никӕмӕн хӕссын мӕ сӕрмӕ. Мӕ ус уый фылдӕр у куыд ахъазыны ахъазыны хуызы, фӕлӕ афтӕ мӕхимидӕг сыминиаг нӕ уарзын. Уый у тӕвдтугмӕ ӕнцон ӕнцонтӕй кӕй схауын хӕуи. Ӕмӕ дӕ царды авторитетыл та кӕй нымайыс? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Мӕ сӕрды авторитетыл фыццаджыдӕр нымайын мӕ мады. Уымӕн ӕмӕ нӕма мӕ мад у мӕ мын ӕввахс у, фӕлӕ куыд гоймаг, афтӕ у тынг цымыдисон гоймаг, хорз хъуыдытӕ дӕр ӕм ис, хъомыл кӕнын дӕр зоны, лӕггадгӕнӕг дӕр у, хъазӕгой дӕр у мӕ фыццаджыдӕр йӕ ныхасӕн мын йӕ ныхасӕн ис уӕз, исты мын куы зӕгъы, уӕд ӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, баххӕст кӕнджынӕн. Фыццаджыдӕр уымӕн ӕмӕ мӕ мад у мӕ уымӕй дарддӕр та авторитетыл дӕр ӕй нымайын. Ноджы ма кӕй нымайын авторитетыл? Мӕ бон у мӕ авторитетыл мӕхицӕн мӕ куысты уавӕры банымайон Бибылты Сосланы. Тынг курдиатджын адӕймаг у, тынг тынг чыргъзонд у, хорз хъуыдытӕ йӕм ис. Куыд ахуыргӕнӕг дӕр у дзӕбӕх, куыд адӕймаг дӕр у дзӕбӕх, куыд хистӕр дӕр у дзӕбӕх, кӕстӕримӕ дзурын зоны. Ахӕм цыдӕрджын ӕвӕембойдӕ йемӕ ныхасгӕнгӕ нӕ рахатджын ӕмӕ мӕнӕ хай хистӕр у, уымӕ кӕнӕ цыдӕр у мӕ йемӕ дын зын уа ныхас кӕнын. Ссардженистӕм фӕндаг кӕуылты ныхас кӕна демӕ ӕмӕ демӕ ныхас кӕндженис, цӕмӕй кӕрӕдзи дзӕбӕх бамбарат. Мӕ уый дӕр нымайын мӕхицӕн авторитетыл ус адӕймаг, тынг хорз адӕймаг у, тынг ӕввахс мын у, мӕ ахуыргӕнӕг у мӕ уый дӕр мӕ бон у банымайын мӕхицӕн авторитетыл. Мӕ ахуыргӕнджытӕй алкӕй дӕр, алкӕй дӕр сӕ ранымайджынӕн. Мӕ бон у ранымайын Харебаты Жан-Жак, Тъехты Васил, Дзуццаты Тамерлан, театры хистӕр фӕлтӕртӕй хистӕр фӕлтӕрӕй махуыргӕнджытӕ чи сты, уыдонӕй мын алчидӕр йӕхи йӕхи къӕпхӕн, йӕхи хуызы чидӕр, алчидӕр у авторитет. Уыдонмӕ мӕхи раст кӕнын, цӕмӕй уыдонӕн аккаг уон, мӕ сомбон та цӕмӕй уыдонӕй хуыздӕр уон. Хӕвсад ӕмӕ нымайын ме хсӕн авторитеттыл. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ мад, мӕ фыд сты мын авторитеттӕ, кӕд уыны ныхасмӕ кӕдфӕндӕр байхъусджынӕн, кӕд уыны хъуыды мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ сӕ, уӕддӕр ын аккаг аргъ скӕнджынӕн. Социалон хызӕгтӕ дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ фылдӕр пайда хӕссынц ӕви зиан? Социалон хызӕгтӕ мӕн ас фарста у зын фарста, зын сӕмӕн у. Иу фарсӕй социалон хызӕгтӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ хорз зинад ӕрхӕсджысты. Уымӕн ӕмӕ социалон хызӕгтӕ дӕ бон у ссарын чидӕриддӕр дӕ цымыдис кӕны хорзӕй, уыдон иуылдӕр. Зӕгъӕм дӕ цымыдис кӕны цыдӕр история, цыдӕр нацийы история, аивад, аивад уа, историон шоу уа, цыдӕр адӕймагӕй дӕ фӕнды цыдӕр базонын. Цыфӕнды хуызон информацийӕ дӕр ссарджынӕ, кӕсы дын рахӕсджыни ӕрмӕстдӕр хорздзинад. Уымӕй дарддӕр ма социалон хызӕгты ис ахӕм хъӕндзинадӕн ис, мӕджы ӕрра дӕр ма нӕ хъуаджы кӕм видео, кӕм ныхӕстӕ, кӕм хъуыдытӕ вӕййы ӕмбойдӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдонӕй дӕр бамбӕхсӕнджынӕй, кӕмфӕнды дӕр ӕй фенджынӕ. Мӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ, социалон хызӕгтӕ фылдӕр ӕрхӕсджысты хорздзинад ӕрмӕстдӕр ахӕм уавӕр куы уа, мӕджы уа цензура. Вадим, куыд уыныс нӕ горӕты сомбон? Нӕ горӕты сомбон та уынын куыд фӕсивӕд нӕм бирӕ ис, курдиатджын фӕсивӕд. Чи спорты уавӕры, чи аивады уавӕры, чи ахуыры. Мӕ Мӕ фӕсивӕдӕн сӕ хистӕр фӕлтӕр сӕ фӕндӕгтӕ куы гом кӕной дзӕбӕхы, уӕд нӕ Ирыстонӕн йӕ сомбон уыдзӕнис тынг дзӕбӕх, уымӕн ӕмӕ нӕм ис хорз фӕсивӕд, кӕд уынӕн сӕ зӕрдӕйы ис хорздзинад, кӕд уынӕн сӕ зӕрдӕты ис сыгъдӕгдзинад, хорз хъуыдытимӕ сты, фӕнды сӕ цыдӕр саразын. Мӕ сын куыддӕриддӕр бонты сӕ хистӕртӕ дӕр сын ротджысты фӕндаг. Мӕнӕ ныртӕккӕ ныртӕккӕйы уавӕры дӕр алкӕцы хистӕр дӕр тырны, фӕлвары, цӕмӕй йӕ кӕстӕр хорзӕй цыдӕр ӕрхӕсса, хъомылӕй кӕны уыцы фӕндагыл ма йӕ рӕстӕг нӕ хъуаджы ма хорз кӕна, фӕлӕ кӕнӕ спорты уавӕры уа, кӕнӕ уа аивады уавӕры, кӕнӕ ахуыры уавӕры искӕсырдӕм цӕмӕй хорз гоймаг, цӕмӕй хорз гоймаг суа мӕ сомбон йӕхицӕн дӕр, Ирыстонӕн дӕр мӕ йе ввахс адӕмӕн дӕр ӕрхӕсса хорздзинад. Мӕ уыцы бонмӕ куы бахӕццӕ уӕм, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ хъӕуы иу дыууӕ кӕнӕ ӕртӕ фӕлтӕры мӕ нӕ Ирыстонӕн йӕ сомбон уыдзӕнис тынг хорз мӕ тынг рӕсугъд, уымӕн ӕмӕ сӕрд куыд цӕуы, фарн дӕр йемӕ афтӕ хӕссы, адӕмӕн дӕр сӕ хъуыды ивы, мӕ фӕсивӕдӕн, кӕд уынӕн, ныры фӕсивӕдӕн сӕ хъуыды у тынг арф, бирӕ уынынч. Мӕ кӕдфӕнды афтӕ вӕййын мӕ ног фӕлтӕр, хистӕр фӕлтӕрӕй хъуамӕ уа хуыздӕр. Мӕ уыцы фӕсивӕд куыддӕр бацӕуой уыцы кармӕ, мӕ райдайой хъуыды кӕнын сомбоныл. Уӕд сомбонӕн бирӕ хорз цыдӕртӕ сараздзысты. Мӕ мӕ гӕсгӕ, Ирыстонӕн йӕ сомбон уыдзӕнис рӕсугъд ӕмӕ хорз. Спорты хуызтӕ иуыл тынгдӕр кӕд цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Спорты хуызтӕ иуыл тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ мӕнӕн ӕвӕццӕгӕн цӕуы футбол, волейбол, баскетбол, кӕм гӕнӕн ис мӕ. Дӕхи дӕр ирхӕфсай, шин дӕр кӕнӕ де мбӕлттимӕ, змӕлгӕ дӕр дзӕбӕх кӕнджынӕ. Мӕ усы гъӕудон сӕуынч, мӕ усы спорты хуызтӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ сӕуынч тынгдӕр. Уымӕй дарддӕр ма акробатикӕ дӕр тынг сӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Уымӕн ӕмӕ акробатикӕйы фыццаджыдӕр хъуамӕ уой физикон ӕгъдауӕй хъуамӕ уой тынг ӕххӕст. Уымӕн ӕмӕ уым цыдӕриддӕр трюктӕй цыдон иуылдӕр сты зынаразӕн. Фӕлӕ сӕ куы саразай, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, уӕд та сын ис эффект, тынг эффект сын ис. Мӕ мӕ фӕндид нӕ цӕмӕй акробатикӕйы гыццыл мӕхи фӕтыхджындӕр кӕнынмӕ, сомбон, театры дӕр сценӕмӕ куы хизон, мӕджы физикон змӕлд куы хъӕуа, уӕд цӕмӕй ме змӕлд дӕр уа рӕсугъд, мӕ уа тыхджын ӕмӕ рӕсугъд. Чысылӕй дын дӕ ныййарджытӕ иууыл тынгдӕр цы фӕдзӕхстой ӕмӕ дзы абоны онг дӕ зӕрдыл кӕцы дарыс? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ зӕрдыл фыццаджыдӕр ӕрлӕууы ахӕм хъуыды. Нӕлгоймагӕн йӕ ахаст сылгоймагмӕ. Тынг бирӕ мӕ фӕзӕгъстой. Сылгоймагы ма бафхӕр, сылгоймагӕн аккаг аргъ кӕн, уымӕн ӕмӕ ды сылгоймагмӕ сахаст дарай, уымӕ гӕсгӕ дын адӕм дӕр зӕгъдзысты, ды сӕ хуызӕн нӕлгоймаг дӕ. Уымӕй дарддӕр та нӕлгоймагы тыхджын миниуджытӕ. Хъӕбатырдзинад, рӕстаг, цӕмӕй уай рӕстаг, Зӕнджын. Уымӕй дарддӕр ма бирӕ хорз миниуджытӕ ис, кӕдон нӕлгоймагмӕ цыдӕриддӕр хорз миниуджытӕ хъуамӕ уа, ӕмбӕлон миниуджытӕ, уыдон иуылдӕр, фӕлӕ фыццаджыдӕр мӕ зӕрдыл кӕсы лӕвы. Иу сылгоймагмӕ хаст. Сылгоймаг нӕлгоймагы сӕрды стыр къӕпхӕн, стыр къӕпхӕны, стыр бынаты ис. Нӕлгоймаг сылгоймагӕн хъуамӕ лӕггад кӕны, уымӕн ӕмӕ йын сӕрд дӕр ын балӕвар кӕны, хъомыл дӕр ӕй скӕны, йӕ алыварс дӕр вӕййы алыхатт дӕр. Уарзондзинад дӕр дын лӕвар кӕны, рӕвдаугӕ дӕр дӕ кӕны. Ацы хъуыдымӕ мӕ бон у бафтауын иу ахӕм ныхас: тыхджын нӕлгоймагӕн алыхатт дӕр йӕ фӕстӕ лӕууын байдайы тыхджын сылгоймаг. Мӕ нӕ сылгоймӕгтӕ тыхджын мӕ рӕсугъд уыд хӕцын хъуамӕ нӕлгоймӕгтӕ кӕной аккаг аргъ. Скъоладзаутӕн дӕ фӕндиӕгтӕ? Скъоладзаутӕн ма махӕн фӕндиаг ис мӕ сӕрды сын цыдӕриддӕр хъуыдытӕ фӕзына. Фӕндийӕ нӕ зонын, фӕндийӕ ма суа философ, зӕгъӕм, кӕнӕ ученый, спортсмен, нӕ зонын. Цыдӕриддӕр ӕм хъуыды цӕмӕй уайа, уыцы хъуыды цӕмӕй, уыцы хъуыдымӕ цӕмӕй ссӕуа, тырна йӕ сыхӕст кӕнынмӕ ӕнӕдызӕрдыгӕй. Гӕнӕн ис ма джево сӕрд нӕу мӕй нӕ вӕййы, гӕнӕн ис ма джево састфӕлдахджытӕ, гӕнӕн ис ма джево ахӕм адӕм, кӕдоны дӕ хорз ма бафӕнда. Фӕлӕ уыдонмӕ ӕнӕхъусгӕйӕ дӕхи хъуыды хъуамӕ сыхӕст кӕной, мӕ цыдӕриддӕр дӕ фӕнды, дӕ уды цыдӕриддӕр хорз хъуыдытӕ ис ӕмӕ дӕ фӕнды зӕрдиагӕй ма сӕ сыхӕст кӕной. Уыдон хъӕуы сыхӕст кӕнын. Уымӕй дарддӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ скъоладзаутӕ сӕ культурӕ, саивад ма рух кӕной, кӕсӕй кӕй фыдӕлты, кӕй сӕ фыдӕлтӕ чи уыдысты, сӕ истори зоной, се взаг зоной, уымӕн ӕмӕ взаг куы нӕуал уа, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, наци дӕр фесӕфджын ис. Мӕ уый фӕнды мӕ цӕмӕй зоной се гъдӕуттӕ, фӕнды мӕ цӕмӕй зоной сӕ аивады цыдӕриддӕр ис, цыдӕриддӕр хауы сӕ аивадмӕ, уыдон, цӕмӕй уой куыд гоймӕгтӕ, афтӕ уой хорз ӕмӕ сыгъдӕг. Мӕ сӕ фӕндтӕ, цыдӕриддӕр сын фӕндтӕ ис, уыдон цӕмӕй ӕххӕст кӕной. Вадим, дӕ хъуыдытӕ ма мын зӕгъ фембӕлды тыххӕй. Ацы фембӕлдӕй мын баззадис хорз хъуыдытӕ, хорз ӕнкъарӕнтӕ. Уымӕн ӕмӕ фӕсивӕды фӕсивӕд ӕрбацыдис фӕсивӕдимӕ аныхас кӕныны фадат фӕзындис лӕгӕн. Мӕхӕдӕг дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нырма кӕстӕр фӕлтӕрӕй дӕн. Мӕ бирӕ хицӕндзинад нӕй не хсӕн. Мӕм йӕ хорз, хорз миниуӕгджы ис. Дӕ бон у мӕ кӕстӕр фӕсивӕдимӕ аныхас кӕнай, бамбарай йӕ, цы хъуыдытӕ сӕм и, цымыдисон сӕм цы кӕсы, сӕ фарстытӕ сын фехъусай ӕмӕ сын дӕ бон куыд уа, афтӕ сын аккаг дзуапп скӕнай, цӕмӕй сӕ сӕ фарстӕн хорз дзуапп радтой ӕмӕ сӕ хъуыдытӕ баззайой, уыдонӕн дӕр цӕмӕй сӕ хъуыдытӕ кӕной сыгъдӕг. Мӕ афтӕ, хорз ӕнкъарӕнтӕ мын ис. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕсидит стыр бузныг чидӕриддӕр йӕ къух рывӕрдта хосы алӕвӕрдыл, хорз алӕвӕрд у, фӕсивӕдӕн фадат фӕвӕййы ӕмӕ цымыдисон адӕмы, куырыхон адӕм, курдиатджын адӕмимӕ фембӕлой, сӕ сӕрдӕй сын цыдӕр базоной, семӕ дӕр аныхас кӕной. Мӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ хъуыдыты кӕнджысты, уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр ӕмвӕзадмӕ хизджысты. Стыр бузныг уын, чидӕриддӕр джывыдис, чидӕриддӕр йӕ къух рывӕрдта асы алӕвӕрдмӕ, бузныг кӕй мӕ фӕхуыдтат. Ма мӕм фӕхӕрам ут. Мӕ бон куыд ис, афтӕ дзуапп кодтон мӕ фарстытыл. Стыр бузныг уын. Кристина, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Вадимимӕ уӕ фембӕлд куыд ацыдис? Нӕ фембӕлд ацыдис тынг цымыдисон, тынг бирӕ цыдӕртӕ базыдтам нӕхицӕн. Мӕ Вадимӕн дӕр мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй йӕ цардфӕндагы дарддӕр ӕрмӕстдӕр ӕнтыстытӕ ӕмӕ йӕ фӕндтӕ иууылдӕр сӕххӕст уой. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Вадим ӕргомӕй дзуапп кодта уӕ фарстатӕн? Куыд мӕм кӕсы, афтӕ у. Йӕ цӕстыл дӕр зынди, мӕ дзуаппытыл дӕр зындис. Дӕхицӕн дзы пайда райстай ацы фембӕлдӕй? Вадимы ныхӕстӕм гӕсгӕ алы сывӕллон дӕр хъуамӕ хъуса йӕ ныййарӕгы ныхӕстӕм, йӕ фӕндагыл цӕуа ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ афтӕ ӕцӕгдӕр раст у. Стыр бузныг уын, чызджытӕ. Мӕ ном Уалыты Кристинӕ. Радзур ма нын студенты Минута спокойствия. Вадим, ды ацас фӕд кӕныс Звезда нашей программы. Дӕ бон хорз, Вадим, ӕз дӕн Тӕджыты Суимӕ. Ма тыхс, ма тыхс, Аслан. Уыдон дӕр загътон, ху. В общем, ха, фӕсивӕд. Ма мӕм фӕхӕрам ут, кӕд мӕм исчи фӕхъӕги кӕнӕ скучно уыди.